Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dusana ambo nanambo tunggu itu ndak pikiriman pitih dari dusana dong, tetapi nanambo tunggu adalah wujud koordinasi di lapangan. Wujud koordinasi di lapangan dalam bentuk maundang ambo secara resmi sebagai narasumber. Tolong dicatat sana, indak pitih nanambo harapkan do, tapi koordinasi di lapangan. Jo nan tujuan awak samo, hanya saja ambo memilih metode adat. Perlu dusana pahami Nabi adat 20 ampe, jangan sampai dikecek lo. Orang tak beradat lah, Nabi jo beradat, hanya saja caro adat jo caro adab tentu beda. Kalau orang caro adat lebih banyak malah nggak adab, karena ini berprinsip tauhid. Lah kalau masalah penampilan ambo amo de bahaso na amo de itu, kalau orang tauhid go kalau lurui yo lurui bakato bana bajalan lurui tabau buju lalu tabalitang patah bakato bana mahukum dia itu nionyo ndak munafik do. Itu jadi itu metode adat murni mode itu sana lah. Jadi silakan sana main di politik kalau ambo cuma mengamati. Kalau ambo khusus di ranah adat murni, indak budaya do lah. 0821790577 bilo saja ambo bisa tabang ke pedang tu mah. Kalau latibo sore undangan sana lah, jeler sana tu. Aku mungkum pokok. Kalau penampilan orang tauhid go moderang gilo bagai. Cuman perlu dusana pahami caro amalan tauhid, caro amalan tasawuf berbeda, penampilan berbeda, bahasa berbeda, maknawi berbeda, batinnya berbeda pula. Lah makanya pahami ko caro syariat, ko rukunnya. Ko caro toriko, ko bantu orang sholat toriko, puasa toriko. Kalau caronya orang sholat puasa, ko caro orang maknawi orang dalam rukun iman secara gabungan syariat toriko. Ndak gampang bagaimana Islam kau di sana. Jadi penghulu tu ulang lalik 25 sadar surang-surang. Kalau ndak aja paham 25 sadar surang-surang, ulang mengaji. Karena kalau mengkaji ya gak bare setelannya sana. Mengkaji alif saja dulu, ndak boleh mencoloncek kabar do. Alif saja dulu baru gua. Nur alif. Lah paham sana. Mengaji kalau lah yang kecek kan kaji lah alif balik ulang kaji masih sagan jombo ke sana nama teman. Tapi berarti sana lah melewati proses mengaji alif. Lah paham tu sana. Jadi ambo memaklum aja di sana. Ambo di sana anggap ambo antagonis ya. Karena ambo itu tuh orangnya orang batauhid, memilih caro tauhid. Indak memilih memilih caro tasawuf do. Tolong sana bedakan. Kalau orang metode bahaso ya. Kalau bahaso ya bahaso baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi kalau perbuatannya secara toriko, parang orang, parang Uhud, parang Tabui, parang Kandak, parang Badar. Jadinya harus digabungan adat jo adab go, harus sinkron. Lah jalan itu sana. Jadi janganlah basi kares-kares jo. Buktikan kemampuan tuh, kualitas diri itu dalam hal sejarah, hal maknawi, hal hukum, hal manajemen, solusi, antisipasi. Jadi masukilah channel YouTube Andi Khalifah ABSSBK, channel YouTube Andi Khalifah Minang Indonesiawi sebagai materi judul bahasan bakajalehan. Ambo dari dulu mau solan iko gua limbab gua bimbingan hantaran ABSSBK. Dalam ABSSBK gua ado gua maurayan adat nanampe, adat sebatang panjang, adat selingkah nagari, undang-undang nagari. Nang sana baca ambo ikui bahasa di sana tuh. Cuma di sana lain kalau indak mengerti lagi belumlah dimengerti patah lidah sana beko dengan ambo batanyo ambonya ndak mau uji dah. Tapi kalau ambo silahkan sana tanyo, silahkan sana uji, tapi jale judul bahasannya. Lah kalau metode tulisan di akun Facebook Penghulu Merapak Alam, kecekan ke gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota,
wakil wali kota, camat, wali nagari, ketuakan, Elkam, DPMD, nama TTA, DMPP, dan bagai-bagai itu kecean saruyan video kayaknya. Nah, cukup sekian, terima kasih, maaf lahir dan batin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Takbir. Hidup Minang, bangkit Minang, berjalan Minang, berjaya Minang. Maka berjayalah NKRI.